The Bhagavad Dhyana Sopanam consists of 12 slokas that describe the procedure of meditating Sri Ranganatha from his lotus feet to the sparkling crown on his head. Dhyana means meditation and Sopanam means ladder. Swami Sri Desikan symbolically portrays the Lord's divine body as a ladder for reaching the ultimate goal of meditation. This composition of Swami Sri Desikan follows the 10 Tamil verses of Nalayana Divya Prabandham on Lord Sri Ranganatha, titled Amalanadipuran and composed by Tiruppanazhvar. Hence, this composition is Swami Sri Desikan's way of paying tribute to Tiruppanazhvar. Another Sanskrit work by Swami Sri Desikan, entitled Munivagana Bhogam, portrays Swami Sri Desikan's extreme admiration of Tiruppanazhvar for his devotion to Sri Ranganatha. The first sloka describes the merciful Lord Sri Ranganatha in his relaxing posture as revealed by the Vedas. The next 8 slokas describe the Lord's lotus-like feet, the shank, the 2 thighs, the deep navel, the broad chest, the long arms, the lovely face, and the sparkling crown. The 10th sloka recaps the complete description of the Lord. The 11th sloka describes the beauty of the Lord and the Utsavamurti at Sri Rangam. In the final sloka, Swami Sri Desikan declares that this stotram will raise any person to the high level of devotion possessed by the perfect yogis with deep concentration. Antarjyotih kimapi yaminamanjanam yoga drishtéh Chintaratnam sulabhamihanas siddhimokshanurupam Deenanaathavyasana samanam daivatam daivatanam Divyam chakshusruti parishadam drishyate rangamadhye Antarjyotih kimapi yaminamanjanam yoga drishtéh Chintaratnam sulabhamihanas siddhimokshanurupam Deenanaathavyasana samanam daivatam daivatanam Divyam chakshusruti parishadam drishyate rangamadhye Velatita-sruti parimalam vedasam maulisevyam Pradurbhutam kanakasaritas saikadeham sajushte Lakshmi bhumyo karasarasi jailalitam rangabhartuhu Padambhojam pratipalati me bhavana dirghikayam Chitrakaram katakaruchibhischaru vrittanapurvam Kale dutyadrutataragatim kantilila kalachim Janachayadviguna subhagam rangabharturmadatma Jangham drishtva janana padavi jangikatvam jahati Kamaramasthirakadalika sambhavaniyam Kshaumaaslishtam kimapi kamala bhuminilopathanam Nenchatkanchi kirana ruchiram nirvisatyuruyugmam Lavanyaughadvayamiva matir mamikarangayunaha Sampreenati pratikalamasau manasam me sujata Gambhiratvat kvachana samaye gudha nikshipta visva Nalikena sphurita rajasa vedhaso nirmimana Ramya vartadhyuti sahachari ranganathasya nabihi Srivatsena prathita vibhavam sripadanyasa dhanyam Madhyam bahvormaniwararucha ranjitam rangadhamnaha Sandrachayam taruna tulasi chitraya vaijayantya Santapam me samayati dhiyas chandrikodaraharam Ekam lilopahitamittaram bahumājanulambam
प्राप्तारङ्गे सयितुरखिल प्रार्थना पारिजातम् तृप्तासेयम् दृढनियमितारश्मिभिर्भूषणानाम् चिन्ताहस्तिन्यनुभवति मे चित्रमालानयन्त्रम् साभिप्रायस्मितविकसितम् चारुबिम्बाधरोष्ठम् दुःखापाय प्रणयिनि जने दूरदत्ताभिमुख्यम् कान्तम् वक्त्रम् कनकतिलकालङ्कृतम् रङ्गभर्तुः स्वान्ते गाढम् मम विलगति स्वागतोदारनेत्रम् माल्यैरन्तःस्थिरपरिमलैर्वल्लभास्पर्शमान्यैः कुप्यच्चोळीवचनकुटिलैः कुन्तलैः श्लिष्टमूले रत्नापीडद्युतिशबलिते रङ्गभर्तुः किरीटे राजन्वत्यस्थितिमधिगता वृत्तयश्चेतसो मे पादाम्भोजम् स्पृशति भजते रङ्गनाथस्य जङ्घाम् ऊरुद्वन्द्वे विलगति शनैर्ऊर्ध्वमभ्येति नाभिम् वक्षस्यास्ते वलति भुजयोर्मामिकेयम् मनीषा वक्त्राभिख्याम् पिबति वहते वासनामौलिबन्धे कान्तोदारैरयमिह भुजैः कङ्कणज्याकिणाङ्कैः लक्ष्मीधाम्नः प्रतुलपरिघैः लक्षिता भीतिहेतिः अग्रे किञ्चिद्भुजगशयनः स्वात्मनैवात्मनः सन् मध्ये रङ्गम् मम च हृदये वर्तते सावरोधः रङ्गास्थाने रसिकमहिते रञ्जिताशेषचित्ते विद्वत्सेवा विमलमनसा वेङ्कटेशेन क्लृप्तम् अक्लेशेन प्रणिहितधिया मारुरुक्षोरवस्थाम् भक्तिम् गाढाम् दिशतु भगवद्ध्यानसोपानमेतत् रङ्गास्थाने रसिकमहिते रञ्जिताशेषचित्ते विद्वत्सेवा विमलमनसा वेङ्कटेशेन क्लृप्तम् अक्लेशेन प्रणिहितधिया मारुरुक्षोरवस्थाम् भक्तिम् गाढाम् दिशतु भगवद्ध्यानसोपानमेतत्।